I'd like to speak to you this morning on the lesson entitled, How to be a Fruitful Hearer of God's Word. How to be a fruitful hearer of God's Word. Kaya timot lang iti agbalin nga nabunga, nga resulta ti panagdingeg kadagiti sa utiapo kakabsat. Every week, we are experiencing a buffet of God's Word. Napadasan yung tinangan ti buffet? Unlimited. Orela si kati sumuksuko. Kastamot kakabsat, halos iti panagrik na tayo tilinawas. Tahantay pa'y arig na nagiling, digiti naglabas nga nangagantayo. Umay manun kakabsat, iti panakaikasabati sa utiapo. For every week, we partake of the richness of the Word of God freely and generously. Monday night, we have our Baptist Distinctives Seminar. Ijay nga makita kan maawatan tayo, iti position tayo as Baptists, not only as Christians, but as Baptists. Are you proud that you are a Baptist? And in the coming Mondays, there will be more. After siguro di lesson ni Pastor June, nakaandek kanyak ti duwa nga lesson ti Baptist history. Number 2 are the 7 churches in Asia. Nga digiti 7 churches from the book of Revelations, there is an element of these churches that represent the spirit and attitude of the modern church people. Kaya't napintas nga mga gantayo what the Spirit of God spoke to the churches in the book of Revelations, tapnon mawarningan tayo and we can behave right. So, we have our Monday night, we have Wednesday night, amen? Di ko na ni Sister medyo impose na gatahan na makauma. Hanggang mo't na uma, Brother Rex. Permi aya. Okay? And then we have our Friday night, single career and young adult. But for the meantime, we have opened this to the whole church family, both here and abroad. And then we have our Sunday morning and Sunday afternoon worship services. But have you wondered why apparently some people disregard what they hear? Apparently, adut yak dingdingeg kakabsat, ngem hamot agbungbunga di biyagda dagiti mang mangagan. Do you realize that? Kuna tayo kat, Apo, mano nga kasaba ni pastoron ngam deti biyag ko kat isula isu apay nga ta. It's because we disregard the Word of God. Now, there may be 3 reasons why people are not fruitful. No apay nga dagiti agdingeg, kat saan nga agbunga, wano i-disregard da, day di mga ganda nga sa itiapo. Dito nga talo kakabsat, kat binulod ko ka day topic ni Pastor John, why people leave the church. Apay nga digiti tao, pumanaw da, iti kagimungan. There are 3 reasons, and I would like to relate, why Christians, after nga makangeg ti nagpipintas, nag-aanag, nag-sosolid nga sa utiapo, pet awampulos makitam nga bunga di biyag na. Kasla kumakadakay ngagbulmula, sibog nga sibog, di mo na dumakilan. Mabalin kakabsat nga ti rason kat number 1, they were not born right. Maybe han nga genuine nga isuda kat na isalakan. Nangaganda ti Ebanghelyo, ngem nagpatingga ti intellectual belief, ngem awan DJ talaga nga experience nga inawat na ni Apo Jesus. They had a personal encounter with Jesus so that they have a real and genuine relationship with our Savior and Lord. In 1 Corinthians chapter 2 verse 14, kung natin nasantuan nga surat, but the natural man, basag ti Ilocano kakabsat, 1 Corinthians 2:14. Ngem ti sigud a nakaparswaan
That is our human nature. At tao ket saan na nga awaten, dagiti banbanag ti Espiritu ti Diyos. Anak ano ti saan na nga awaten? Dagiti banbanag ti Espiritu ti Diyos. Anya dagiti banbanag ti Espiritu ti Diyos. No banbanag ko na tayo, what comes into mind are material things. No, dagiti ti banbanag iti naindagaan. Ngem dagiti banbanag ti Espiritu ti Diyos awan sa balinuhan nga dagiti sao. Di apo. Taken kuana isu dati kasla kinanengneng. Han nagbilib ti sao ti apo, ti tao nga unbeliever. Ket di namet ida mabalin nga amwen. Ket nga sa wen kakabsat, han na mabalin nga makita. Okay? Agsipod ta digitoy, ket masapol an espirituan ti panakabigbigda. Ti panakasukog ti panunot iti natural nga kinatao tayo, ket saan na kakabsat kabailan nga tanggapen dagiti sursuro nga nainlangitan ken nadyusan. Isu nga ginggangahan isuna nga mayanak manen, ket maisalakan, madaan ti relasyon ti Apo, hanan tumabalin, nga aklunan dagiti sao iti Apo. An unbeliever does not regard the authenticity of the Bible. Now, authentic mutla, dagita suote nga jewelries kakabsat, pasarayhaan, earrings, rings, and watches. No authentic ko na tayo, saan nga tanso? Han nga peke. Now, iti unbeliever kakabsat, ti pa nagkita na kadaytoy nga nasantuan nga surat, peke. Surat lang ti tao. Han napatsen nga daytoy ket sao ni Apo Dios. Tamabalin, han napay mamati iti Dios. So no han na mamati ti Dios, adaddanton ko mga mamati nga rod ti sao, ti Apo. An unbeliever also does not regard the Bible as the final authority in his life. Ti maysa nga haan nga namati ken estranghero ken ni Apo Dios ket han na mabalin nga aklunan nga iti sao ti Apo ket isu ti pinal nga paganurutan iti panagbiag na. That's an unbeliever. Now, mabaling nga kunayo, apay nga rod pastor nga dadamet dagiti imimay diti kapilya idi ngam no kitang ti biag da ita ket kasla handamet nga naisalakan. Taawamot makita kadakwada nga resulta ken bunga dagiti nayad-adal ken naisursuro idi. Nuhaan nga backslider kakabsat, mabalin nga isuna ket apostate. Anat ken nga sawon ti apostate. An apostate is not a truly saved person in the first place. Kasla kuman numula kakabsat, peke. It looks like a plant, but it is not a real plant. For the sheer reason, nga awan kenkwana itibiyag. Hello? So, he was a good sympathizer. At look like a Christian. Dress like a Christian. Go with the Christians. He is a good sympathizer, but uray pa'y ididamo kakabsat, he has doubts and questions concerning the credibility of the Bible, and so they easily fall away. Uray pa'y ididamo kakabsat, adut question nan nga, amuna nga deti Bible mabalin nga sa utiyapong emhan na ma-accept its totality because question ken kuha na jay credibility, anat kredibilidad. Day jay kina-authentic kakabsat dayti nga libro. Mabalin nga ti kaado nga mabasbasa, kaado nga mangmangagan, kat digitoy nga doubts kakabsat saan da nga malawlawagan, and so they easily fall away. Tano talaga nga nairut kakabsat, iti relasyon mo ti Apo, kan iti sa uti Apo. Sana kasjay iti kalakana. So probably they were not born right. Ti may kadwamet kakabsat, na if you have any question about that, feel free to ask me after the service. Tapno di kas tagata. Kung agot, Pastor, tell me more about the apostate. Kasjayak samet. Alagat ta, haan siguro kakabsat.
Gapot awamot siguro ti makuna nga apostate, dito ayan tayo, dito church tayo itat. Number 2, kakabsat, why people are not fruitful despite the fact nga nagbabagas dagiti sa utiapo nga maipanpanayag. Number 2, they don't believe right. Sabalit pambati na. Sabali dayjay prinsipyo na. Sabali ti pananaw na iti panagbiag. Amuyo dagiti beliefs tayo kakabsat, ken choices tayo iti panagbiag, ket gapo ka dagiti dadakkel nga factors. Mabalin reasoning, mabalin nga emotion, mabalin nga experience, mabalin nga DJ bukod tayo nga pagragsakan ti ikan consider tayo, no apay nga dayjay ti pinili tayo nga patyen. But you know, as God's people, the bottom line ti biyag tayo is not simply our reasoning, wano di emotion, wano di giti kapadasan, wano di bukod ti nga pagragsakan ti number 1 nga ikan consider tayo. The bottom line to us is always obedience to the Word of God. So, they don't believe right. Agsimparat, maisurom nga rod kakabsat kat sa balimot prinsipyo na. Uray pa'y nakabagbagas di sa utiapo, hanatumnat kinkwa na tahambot nga iso, iti pamati na. Sa balimot kakabsat. So, they are not fruitful in the Word of God. Number 3, why people disregard the Bible or hanagbunga is they don't behave right. Mabalin kakabsat nga mamati iti Bible, mabalin nga akseptar na iti Bible, ngam dayjay panagbiag na kakabsat na iramot kadagiti na inlubungan na banbanag ket narigat na nga pagbiagan ken tungpalan dagiti sao iti apo na igamer. Isu nga anna dan tayo kakabsat daytay lesson nga inyadal ni Pastor John the Friday night. It's a big warning to all of us, both young and old. Nuhaan mo nga riknaan, dayjay sang kabasit nga basol nga inaramid mo. Dakkel ti posibilidad, nga uray dadakkel ton nga basol, hamunton nga karkarik napay. Gaputa kimmalyo, jay pusom. So if we are not behaving right, kat makita tayo ti sa utiapo kakabsat, duwa lang nga banag, mabaling nga di pa nakatubngar tayo, agsakit jerik na tayo. Wano di pa nakatubngar tayo kuna tayo apo, amok dayta nga saom. Ngam anang arud ket ni, addaak met itimay sa ako munoy. Amuyot kumunoy kakabsat. Dete, ano't English ti kumunoy? Sinking sand. Tama ba? Nga, adda kadjayang kakabsat kat hamukaya nga ilungaw ti bagbagim. Among nga nga isot, hangay jay ti dapat ayan mo, normal ka dapat nga makapaggunay, normal ka dapat nga magna, ngem gapu ka dayjay kumunoy, sinking sand, nga ayam mo kakabsat. Unuhan ko makat quagmire, narigat mo nga iyaon, they don't behave right. Iso nga oray nagmamayat dagiti sa utiapo, awam makitam nga bungaen na kakabsat. So nga iti dayti nga bigat, negative pe lang dito, hindi ito di positive. Okay? On the negative side, nuhan na makita ti panagbunga king ka, dagitoy nga may adal nga sa utiapo, awan ti pag-improvean tayo, mabalin nga may sa kadigitoy nga talo, iti pudno nga rason, no apay, nga awan makita nga panagbunga. Anada kakabsat, ulitin tayo man nga ibalikas. Number 1, they were not born right. Number 2, and number 3, kat no adda ka digitoy iti na-identify mo, iti biyag mo, nga isu ti problema kakabsat, agpakumbaba ka kumaitiyapo. Tahan mo mabaling nga alilawon ti bagim, tano amom nga ustukot di ka aramidan, alilawom ta bagbagim. Kat kunam, apo, daytoy mabalin, daytoy number 2. Apo, adu dagiti nasagap ko ti lubong nga han na usto nga prinsipyo. Wano, gapu ti buko da rason and on and on. Or maybe I am not behaving right.
Now, on the other hand, intay di positive. Tipod nung anak ti Apo kakabsat, kat saan nga narigat kenkwana, iti panagtulnog kadagiti sa uti Apo. Makita tayo di John 10:27, ti kuna ni Apo Jesus. John 10:27, the Lord Jesus Christ said, in John chapter 10, verse 27, dagiti karnerok denggenda titimek ko. Maibilang mumutlang iti sarilim nga may sa karnero ti Apo. Nga iwan-wan-wan ti Apo. So, dagiti karnerok denggenda titimek ko. Ket amok ida. By the way, today, ammo ti Apo no sino ti talaga nga karnero na dito eh. Mabaling nga daka dito, nabiit ka pa, uno na bayag kan, ngam ti Apo amuna no talaga nga kukuha na ka uno saan. Amuna no pudno nga namati ka uno saan. Amuna no pudno nga naisalagan ka, kadakay nga buy-buya, amu ti Apo ti talaga nga karnero na. He can easily identify his very own sheep. Ket kuna na amuk ida, let me read it one more time. Dagiti karnerok denggenda ti timek ko, ket amuk ida ken surutendak. So ti maysa nga galad ti karnero sumurot iti timek dayjay pastor na. Ket ti pastor tayo ni Apo Jesucristo. Now, tapno nagbalintay nga rod nga nabunga, kas agdengdengeg, kas namati, kas naisalakan. Masapol nga digitoy nga praktikal nga banag ket aramiden tayo. I can give a new message today about encouragement, comfort, and challenge. Ngem, tintitiapo kanyak ket digiti nagkaadun nga mensahe, sayang kakabsat no hantayo maanag ti kay papanan na itibiyag tayo. So, how to be a fruitful hearer of God's Word. Would you like to be a fruitful hearer? Young people, would you like to be a fruitful hearer? Isa utiya po. Okay. Adults, would you like to be a fruitful hearer? Alright. Dakay ngagbuy-buya, i-comment yo, amen? You want to be a fruitful hearer? Okay. Number 1. If you're going to be a fruitful hearer, you must desire God's Word. You must desire God's Word. Ti sa utiya po, han nga isu ti agtarigagay ken ka. Sika ti dapat agtarigagay ti sa utiya po. Now, kunana ti 1 Peter chapter 2 verses 1 to 3. 1 Peter chapter 2 verses 1 to 3. Okay? Let me read ti Lucano kunana ti nasantuan nga surat. Gapuna idyan yu ti amin a kinadakes. Ano ti Ilocanot idyan? Pagpanawan. Han nga iso dapat ti pagluglugan. Pagpanawan yu ti amin a kinadakes. Ken amin a kinasikap. Ken dagiti panagin sisingpet. Ken apal. Ken isu amin akita dagiti dakes asasao. So talaga kayat mo ti agbali na solid, serious nga sumurot ti Apo. Ibagam iti bagim, Lord, there must be no compromise. Awan iti dapat kompromiso ti biag ko ti nainlubungan no talaga nga agbalinak nga napudno nga sumurot kadagiti sasaom. No hangka nakasagana pa iti dayjay, at daka ka DJ number 3, they don't behave right. So digituyin, digiti disipulo ni Apo Jesucristo, nga sumursurot ken kwa nagaputa ma-enjoyan da nga buy-buyaan, digiti miracle ni Apo Jesus. Ma-enjoyan da, digiti mangmangaganda, ngem idiagsaon ni Apo Jesus, iti banag nga nakasaktan da, inot-inot nga imik-ikay da. You know, they don't behave right. Kas ubing akay yanak, of course, hantay mo't nga kayanak kakabsat. Ngam naiyarig ka no, day di ubing nga kayanak. Tarigagayan nyo ti awan lalaok na nga gatas ti sao. Ano day jay? The King James Bible. Tapno dumakkel kayo, gapuken kuana.
So, duwa ti makita tayo diti kakabsat nga desire. Desire ka day sa utiapo, kan desire ti panag-grow. No kayat mo ti ag-grow, inka ka day banag nga amom, isot mangitunda, ka day nga panag-grow. No kayat mo kakabsat ti agpadakkel ti muscles, inka nga ro di restaurant. Hello? No kayat mo kakabsat ti agpabasit iti tiyan, kayat mo iti agwat-wat tapno tibagim ka dagisilim kung dumakkel ti muscle mo, inka nga ro kakabsat iti seafood restaurant. Natural no kayat mo dumakkel ti muscle mo, inka jay gym. Kasi isu ijay iti makawatwatan. So, no anya DJ, addaken ka nga panggap ti panagbiag, isumot iti sapulam. So, if you want to grow, which all of us want to grow, amen? We must desire the Word of God, that ye may grow thereby. No iti kasta, maramanan yu ati apo ket na parabor, if so be ye have tasted that the Lord is gracious. No nalakam mo ti samit iti parabor ti apo, sa pulem nga biruken iti sauna, tapno ijay, dumakkel kapay iti parabor iti apo. Now, usually kakabsat, kaadwan nagat members ta iti abroad. Ag-text dano ka kanyak kat kunada, Pastor, sorry, jak maka-attend tay service ita. And I appreciate that. Uno na nalpas tay service, ag-text dano kan, kaadwan nagat abroad. Pastor, sorry, jak naka-attend day tay service tay itay. Aglalalo digiti Monday night, kan Friday night. Gaputa, digito ikat mismo nga ni Pastor John iti mangyad adal kada tayon, digito isasao iti apo. So I usually reply to them after the meeting, kat kunak no kakadakwada, nakamaymayat dete inyadal ni Pastor John. Alaem to, day link kini Daniel. Daniel, adada nag-text king ka nga members, adada. Praise God. Uray weng ko na kanyak, no talaga awan desire na kakabsat, han na alan day link. Nalpasan ko na, dinggan na pelang arod, dito lata sumarunong ko na. Ngam no, the desire na nga grow, han na kayat nga mamisan, nga maaadal, day na uding nga naiyadal iti church. Oh, iso nga no, adada na misan nyo kakabsat, kadagiti naglabas nga naiyadal, no talaga nga the desire mo nga grow, ikam tiwaya nakat ing kayo feel free. Mabalin kadakay nga nyo diti kat ay adagayam kas J Pastor. Mabalin nga adakadakayo ti damdamo na pelang uno hampay na bayag nga attend. Mas lang magkini Brother Marvin, tayag mo man ta imam. Oh, nagagat nga may magigimong ti Sunday. Ano ni kasinsin mo? Yan nanan. Adakatoy? Ha? Sister Julie? Okay? Oh. Yan. Numawayaan yut Lunes, Brad. Kat awan o Bram, umay kay dito. Napimpintas nga wayaam. Tapnon ti kastagat makaumay ka. Kasi, amom kat, life is too short. Masapol nga ka, dito, biyag mo kat kwa. Maadal mo ti sa uti hapo. O, Monday night. Uray ka, digiti young people, kakabsat, umay kayo ti Lunes ti Rabi. No talaga nga tarigagayam ti aggrow, nga sumirib ka nga nainlangitan, na Diyosan kakabsat, awan dapat mang pilpilit king ka nga umay makigimong. Awan dapat mang sugsug kin ka nga umay makigimong. Ape, adada masugsugsugan, Pastor, katadaa kakabsat. Digiti ubing nga, ala no umay kat kapilya, intay to og makdo. Digiti masugsugsugan, digiti nga ubing kakabsat. Kat awan ko mat masugsugsugan nga umay makigimong, no dikat, bukod tayo kakabsat nga pananginakem, gaputa kayat tayo ti aggrow. Kada kayo nga bisita, first time iti dayti nga bigat. Ibagak kada kayo, ti dapat sumaruno nga gatangan nyo kat saan nga baro nga cellphone. No di kat baro nga Biblia. Dadi cellphone adut masagap mo, ngem kaadwan na basura. Iti Rabi, tinyadal ko kadigiti brethren ti Australia, kunak, kayat mo nga tapanunot mo kat pagbasuraan. Ala, dam tapanunot mo, han na amin,
ket aksepom nga pampanunutan. Tati daytoy rabaw ti daga, adot basura nga prinsipyo, adu dagiti basura nga kapanpanunutan. Ket ti sa utiapo, isuro na king ka nga aladam ta panunot mo. Anyway, ket no adda tinamisan nyo man kakabsat, kadagiti naglabas nga service like Monday night, Friday night, ket feel free nga alaan nyo kadagiti AV team members tayo, tapnon ti makammo kay nga mangirapin no kasano nga dinggan nyo digijay kakabsat, tapnon diti ammo no maya dalto manon ket no kas pagarigan kayat yumot ti umay kakabsat ti oras na ti Lunes ket alas 6 ti rabii kastamot iti Biyernes. So dayjay kakabsat ket tarigagay, if we want to be fruitful in the Word of God, we must desire God's Word. Number 2, may kadwa kakabsat. If we are to be fruitful as hearers of the Word of God, number 2, after each realization, kalpasan iti panakabigbig mo, wano panakaanugot mo, anat dapat bigbigam. Nga di sa utiapo kat ustugot nagkamali ka. Hello? Nga di sa tiapo, iso tinalintag kat isot dapat nga surutan. After its realization, prayerfully commit to obey God's word. So, no mabigbig tayo, kat manugot tayo, nga jay sa utiapo, usto, kat nagkamali tayo. Wano jay sa utiapo, kat usto, kat isutrubeng nga dapat, nga surutan tayo, masapol nga rod, nga si kakararag tayo nga mangikomit, kat kuna tayo, apo, tulungan nak nga agtulnog kadaytoy nga naawatak nga nayadal kanyak. So kadigiti naglabas kakabsat, praise the Lord. Gaputa makita tayo mga gantay ti testimonyo ti tunggal maysa, ket adda pa nagbunga iti sao iti apo. Madaydayaw ti apo kakabsat. O ni Brother Jonel hampay nga nabayag, ngam talaga darigget na nga agaten iti services tayo. Brad, sapsapulun da kano awang ka dito kapilya. Hagro na kong Pastor John. Yan na ni Jonel kung nanan ako kanyak. Umay nga umay, di jay pangamnuhan na umay kat ag live stream. Ngamtunuan kat addanukuan. Praise God. Oh. So, ijay James chapter 1 verses 22 to 25, ti apo kakabsat, in reveal na, ti kasasaad, ti may nga tao, nga managlilipat, wano, neglect. Anat Ilocanot neglect? Mangbaybay dagiti mangmangagan natin. Baybayan na latta kakabsat. Keber king koteg, taltag king kuana dagiti mangagan na nga sa utiapo. Hanaklo na yun. So, in lawlawag ti apo ti Bible, James chapter 1, verses 22 to 25. The Bible says in James chapter 1, verse 22, ngem managtungpal kayo kuma ti sao. Ket saan ang managdengeg laeng. Nga anlilawen nyo met laeng, dagiti bagbagiyo. Now, kasano ko magkakabsat, nga dayjay dimngeg, han na inarami dinangag na, ket jegayang baginat al-alilawan na. For the simple, sensible, logical reason nga, no amom gayam nga usto, apay di ka inaramid. Sino nga ro tiluklukwang? Nakita yung kakabsat? That's what the Bible says, deceiving your own selves. So ano, dagay ngagtugtugong agdengag ti sa utiapo kakabsat. Agkopya kayo, nakakita ti mata iti pastor, ngem ti puso si kakararag ket ti panunot agan andar ket kunam apo, ipakitam kanyak dagiti rebeng nga maayos ti panagbiag ko. So habang agdingding kagat kunam maamiris mo, usto. So usto kunam gayam, ket sa apeng arod nga di mo aramidan. Sino nga rod ti alilawam? Malaksid, no ijay kaunggam, laksid ti kinalawag kan kinabatad ti sa utiapo, ket kunam, jak mamati, so day jayang kakabsat. They don't believe right. Or they were not born right. At na ma-accept, day jay kinapudno iti sao iti apo.
Because we are deceiving our own selves. Hello? Si bibiyag kayo pa ikakabsat. Amen. Ituloy tayo tiyagbasa. Okay. Verse number 23. Tano adda managdengeg iti sao, ket di na aramiden, umaspingto iti maysa nga tao, akit kitaen na ti sigod na kayanakan na arupa ti maysa asarming. Nagsarming kayo iti may kayo kakabsat? Nakita yung mutla, deta, anang arupat nakita yo? Layang. Rupa yo, uno rupa ti sabali nga tao. Uno rupa kakabsat nga rupangat. Okay, 23. 24. Ta, kunana, kitain na ti rupa na, ket pumanaw, ket malipatan na daras, no anya ti kita na atao idi. Inututob ko dito kakabsat nga research nga inadadal kakabsat ket nagado ti kay papanan na. Ngam ti may sa kakabsat, nga inak-ishare kada kay nga kasla kay papanan na dito ket kasla kumatay tao nga sinago na di sarming nakita na nga sugabad di buok na, nakita na nga damukat na, kat pinanawan na latan, kat linipat na, di nakita na nga dapat maiplastar king kuana. Kat napanlatan, nga confident, he looks okay. And that is the same way with many people. No umay makigimong kakabsat, umapay ti panakakonbiktar king kuana. Ngam to no agawid, nalipatan na amin, bali wala king kuana di gijay. Sublilat ta di dati. That's a forgetful hearer. Kita yung kakabsat? Hello? Kathaang nga ta si mango kay di sarming. Nakita nga sugabad di buok mo. Anat sa pulam. No awan. Tinidor. Agsigay-say ka, ay madigayam, dito ilangak. No, daka itigimong ket makitam nga ijay nga makumbiktar kan, ijay pelang kakabsat, agrepent kan ket kunam, ay madi. Sukatak dito yung ugali kun, it's not right. Agawi dak, I should be a brand new person. Agawi dak nga dapat na urnos ti biyag ko. Agawi dak nga dapat saan ko sublyanan ng dayjay, kasi nakalawlawag dayjay ne. Ngam jay tao nga forgetful. Kadayjay kanito, ang episode dito, reality. Kadayjay kanito, kasla kumaita, mayat, kat permi nga madududug ka. Ngam to nagawid, kagat kasla bali, wala latamanan. At adi ka mo't insimpa nga sinigsigudan. Dayjay dapat nga maisimpa di biyag mo, ijay kanito, nga tiyapo gut-kutigutan na ka. So no, data yung kasla kumaitat ta kakabsat, kat na amiris mo dito, dito'y mutlaang. Agkararag kanggat ko ng apo. Aping itantan ko pela nga, 2 pelang ti pa nagbalbaliw ko. Tun 2021 na kun nga agtights, 2 pelang. Tuno bumakna nga kun nga mangrugi nga agopiring. Wano tuno kastoy, aawang kakabsat. Damor nga aramidom neta, masursurum ti ag-disobey ti apo, biyag munton ti ag-disobey ti apo. Nakita yung kakabsat? Iso nga itatamot laeng. Masapol nga numaamiris mo. Saan nga emotion dito? Kasi agkangkantar ta paano mo, kasarsarita na ka ti Holy Spirit. Ditimot laeng kakabsat ko ng apo. Wow. Paunayan nga panang-i-reveal mo apo, dito nga nakababain nga aramid ko. Kadagawid ak, nga hangko subyanan day jayan. Tano subyanak pelang, luklukwag ti bagbagik. Amen? Now, in Ezekiel chapter 33, verses 30 to 33. Ezekiel chapter 33, kat dinggan nyo kakabsati ko na ti verse 30 to 33. Alright? Basag ti Ilocano. May sapay, sika anak ti tao, dagiti anak ti ilim, agsaudan to, a maipapanken ka iti arpad,
Dagiti bakod ken ka dagiti ruangan ka dagiti balbalay. Kaya nagsisin na uda, tungkal may sa iti kabsat na lalaki, ako nada, umay ka, dawatek ken ka. Ket denggem, no aniya ti sao, arumwar ngaggapo, ken iti apo. So, inawis na, umay kag dingeg. Ket umay da ken ka, akas ti iya ay ti umili. Ket agtugaw da, ti sangwanam akas iti ilik. Ket denggenda, dagiti sasaom, ngem, saan da ida atong palen. Takadagiti ngiwat da, iparang da ti adung ayat, kunada, good message, good message, good message. Ngem ti puso da, mapan asumurot iti kinaagom da. Unchanged heart, unconverted. Nagpintas di message ni pastor. Ngam jay puso na agsublilat ta kakabsat jay dati nga kabibiyag na. Sohan nga nabunga. Ngam sapay ko makakabsat, takadayti nga sa utiapo, mabigbig mo itakot ko nam Lord. Tulungan nakapo nga maiwaksik no adda kinaubing-ubing ko. Kinaayam ti panunot ko. Uno kinainlubungan nga spirit nga predominant iti panagbiag ko. Takayat kumot apo nga tibiyag ko agbunga dagiti saom kanyak. So the question is not how many Bible verses you know by mind, but how many Bible verses you know by heart and by life. Dagiti ubing, kas panangisigod tay kadakwada, pagikabesaan tay ti Bible verses. But these Bible verses cannot be applied to them yet because limited pelang ti realities nga ma-experience da nga pakayaplayan dayjay nga Bible verse. But as they grow older, digijay nga Bible verses, in their memory, they start to learn it by heart and by life. Kas di gayam ti kaipapanan na, deti all things work together for good. May apply nan kakabsat, ijay reality ti panagbiag na. Kas di gayam ti kaipapanan na, deti they that wait upon the Lord shall renew their strength. Kas di gayam ti kaipapanan na, deti kastoy. So it is not how many Bible verses you know by mind na ikabesam. Ngem mano kadigitoy nga sa utiapo iti kabisadom by heart. Kat kunam, dahita nga verse kat pagbibiyagak. Dahita nga tao sa utiapo kat pagbibiyagak. Dahita nga sa utiapo kat permiti kinaanag na iti panagbiag ko. To give you some practical tips. When we intend to obey God's word, let me share to you 4 practical tips how to do it. Letter A, write down what God has impressed in your heart. Write down. Kaday tamatlaan nga gundaway kakabsat nga, di pasdag mo agdingdingag kat si kakararag ka nga naka-intune ti spirit mo, the spirit of God, kat tiyapo babaan kakabsat ti panagdingdingag mo, ikan nakati idea, which is an idea that nga mangitunda ti pakaidayawan na, siyempre, surat mo dayjay. Kat ko na, by God's grace, I will consider this my project. Kat every time nag-discuss ni Pastor John, sakno kat parabasa nakakabsat di Bible. Ngam di pa nag-discuss nakakabsat kat agkarkararag apo, ana iti isursurum kanyak ka deto in relation ka dagiti roles and responsibilities ngayon pakumit mo kanyak. As a father, as a husband, as a pastor, as a Christian, as a member of the HBBC family. So anya apo ti ipakpakitam, kanyak apo kadaytoy nga message. Letter B, make necessary adjustments in your life. Make necessary, no necessary ko na tayo, mabalin ngahan nga nalaka nga i-adjust daytoy, ngem kasapulan. No kayat mo gayam iti sumalunat, di i-adjust mo deta meal plan mo. Di diet nga makuna. Hello? Sino kadakay ti mayat nga sumalunat? Sino kadakay ti nasalunaten nga kabsat?
Oh. No, adut anayin ti bagim ita, arthritis. Akat, masapol nga inaldo nga pinapaita na kakabsat ti raang. Amen. Oh. No, medyo darikrik daan tayo kakabsat kat kanayon tayo nga mangantin up God. Pero what do you do? Siyempre, uray pa isudan iti kagusgustuam nga kangkanen. Hello? Ngam ita, DJ mo't lang damdamo na kakabsat iti medyo narigat nga panang break mo ti maysa nga habit ngamin ti maysa narigat sa jay. Di ngamin kakabsat? Hasla ko mano, awan ti ko at nga no nakalaling ti nga manganti inapoy. Kat, hasla ko may isa lang nga longganisa kat duwa nga plato nga inapoy ti maibulon mo ka dayjay. So, itan, naamiris mo kakabsat nga madinti pasamakan di bagim, kat na-realize mo, na anugot mo nga wrong di habit mo. Tatagayam ta na anugot mo, wrong di habit mo, you need to make the necessary adjustment. Ngem hamo nga gulpian mabali na ya. 1 cup of rice. Hampelan, 2 cups of rice. 2 cups of rice per meal. Adulat ta di jaya kakabsat. Ngem dakkel ti pagpiam, Daniel. 2 cups of rice. Tunukwan, 1 cup of rice ngem talaga kakabsat. Jay bagim, saraken na jay dati. Amom, once nga ada binaliwam nga habit iti biyag mo, tapnon may conform mo kaday jay pagayatan ti Apo, dumteng jay point nga agi-struggle ka, ta jay biyag mo, jay kinataom, sa pulon na jay dati kakabsat. Ngem, no babaan ti parabor ti Apo, miracle kakabsat. Uray nga ti ipaspasango, daging kan, hamupulos aris garanan. Parabor ti Apo. Uray pa'y idigos daking kataaragan ka talaga nga, mo di bibig mo, tapno dimpulos maramanan. Pwede agong mo tapno din pa'y maangot, di angot ng kakabsat ta. Day dati nga gustong kat nagbalimutan nga kagurgura mon. Have you ever felt that? Once nga willing kan kakabsat nga nagsuko iti Apo, kat kunam Apo hangko kaya ngam tulungan na, ti Apo, tulungan na ka nga mang baliw, dagiti appetites mo ti panagbiag, and suddenly, dagiti pagugustom, kaguramon kakabsat kan kaariyak mon. Gaputa sa balin kakabsat, DJ ginusto di pusom ti kinasanto iti Apo. Make necessary adjustments. Number 3, letter C, write down goals. Haman siguro nga isurat mo kakabsat, ngam no talaga nga worth doing nga makuna, no kasapulan nga aramidem, kat isurat mo latta na. Unuhaan, di panunot mo tandaanam. For example, ita kakabsat, in this regard, daytoy gatangan tayo nga nayadalan kada tayo. Isunghan nga narigat, ti gumatang kada tayo na tanayadalan ka. Di ba kakabsat? Awang ganan siya na dahil yung kakabsat. Pag walang noan niya, DJ expense na kat isumun lang. My Christian responsibilities as a member of HBBC. So, to my Lord, I am to love, honor, serve Him, I am to reverence and obey Him and His word. So, nagpintas deta, anang aruti i-apply mo ka deta? You set a goal. Kasano nga mapadayawak ti Apo ti biyag ko? Umuna, in my time. Masampol nga ti amin nagimong, isut wayaak ti schedule ko ita. Tapno mapadayawak ti Apo. Sala di bagik ti padayawak kuno ti tao, ti Apo. It's my responsibility to my Lord. So, DJ, para ti Apo, isu iti wayaak. Tapno maitungpal ko apara keng kuana. That is writing a goal. To my local church, I am to attend regularly, promote its unity, and to pray for its ministry. I am to give freely, awamang pilit king kang amangted, and cheerfully of my time, energy, talent, and money. To my Bible, since it is the Word of God, I must read it regularly and systematically. So kunam, Apo, medyo
No, adamang-damag kanyak, agbasbasa ka mo tat Bible mo. Dadamagaman ta kaabay mo, agbasbasa kat Bible mo. No medyo nariga ta sumungbat kakabsat. Hamong kuanan. Pilitin ng kakabsat ta talaga, amom latat kahit nasa unday jayan. Tano, agbasbasa nga pudnot Bible na ibagana king ka. Amen. Makita me. Katnoy ti dating nga bigat ko nam, I must read it regularly. So, dapat baliwak di habit ko ti bigat. Dapat dito Bible isut ng runa. To my pastor, I must stand by him. At ibayak isuna. Pray for him. Encourage him. I am to help him in all that I can. Takas may isa nga idaldalanan na. Tulungak dapat isuna. Tapnon, mas effective pa iti panangi one-one na kadagami nga arban iti apo. So, set ka ti goal. Not mabaling ko maitulong king kuana. Number 1, prayer. Agyaman kami kakabsat, di kiti umayuit itod kada kami. Ala, pagpasensya nyo lang, there are times nga, da maipost, there are times nga, da na maipost, nga, ala kat, amuti apo kakabsat, we are so thankful for the things you have given. Kat dating alawas kakabsat, kat, dakam ti sumukso ko. Kung na, di kiti umaymang tadtimakan, kat, pagan-anusan nyo, pastor, kunada. Kat kunak, unan, anusan mi talaga, nga ibusan kunak. Aday may nang ti alas 2. Di ko na, daman umay mang ti 3:30. Kuna na, di may mang ti 3:30. An-anusan nyo, pastor. Una, an-anusan mi nga ibusan kunak. At ati kaaduna mo tang kakabsat kat praise God. You know? Your presence alone is a great encouragement to the pastor. Tadi pa nagsagsagana na mo ti sa utiya po kakabsat. Nagragsakan no dakat dyan nga dumngeg nga umawat ka di mensahe. But set a goal. And number 4 is stand for it. Do it. Obey it. Pagbiagam. Amen. Katno ko na daging ka, kantsaw, amom no once, listen, once nga disipulo na ka ni Apo Jesus, sumurot ka kadagiti sa uti Apo, mangagmuti kantsaw iti tao. Kuna daging ka, mabuteng kaya, tabaka no, ungtan na kata pastor yoya. Malagi po yung istorya kakabsat, di group of kids. They are about to do something they should not do. Kat daytoy may nga ubing kakabsat, na adalan iti nasayaat ka na Diyosan. Nag-refuse. Pilpilitan da, kantsa-kantsawan da, ang nakaya da pulos. Ti makianamong ka di dakas nga aramin. Kunada king kuana, kunada, takrot. Kunada king kuana. You are afraid that when your father will know about it, he will hurt you. Mabutang kaya. Tanumaamuan ni tatang mo kat saktan na ka. Anat insong bat di ubing. No. I am not afraid that when my father will know, he will hurt me. I am afraid that when he will know, it will hurt him. Tihang ko kayat ko na, numaamuan na, nga aramidak detoy, masaktan lakit di isunan. Amoyo, no apeng hante kayat ti agsukir kini Apo Diyos. Haan nga gaputa, pampanunutan tayo, jay panaplit na kada tayo nga anak na. Ngam no apeng nga dite kayat ti agsukir, taamu tayo, nga no makita ti Apo, dagiti aramiden tayo, masaktan ti Apo. Our Father will be hurt. He will grieve. Amen. So, we must obey it. Gasam deta. Nagsayatan no, dakas tanga anak mo ay kakabsat. Kat kunana, hangko kahit nga ibabain ti pamilyami kunana. Hangko kahit nga ibabain tinagan ti pamilyami. So, handak mapilit ka deta. What a conviction. Lastly, number 3. How do you become a fruitful hearer of the Word of God? Number 3. Share it to others. Share it to others. Iburay tayo kadagiti sabali kakabsat nga tattao. Kat nagmayatang kakabsat yan ta Facebook kat kwa. Layusin tayo kakabsat, digiti quotation nga gapu yan ti pulpit.
Well, sometimes the digiti members nga no mablesan, uray pa hantay members nga buybuyat live stream. We appreciate it. Ni Pastor Anthony Yadaw. Maybe he's watching right now. Okay? Kat digitay pakablesan na nga maibaga diti pulpit kat ikabil na no kadjay kat adut friends na nga makakita. Share it to others. Digitay pulpit quotes tayo kakabsat nga ar-aramidek no kwa. Kat kayat tayo nga digijay aduti marits kat DJ la pa nakakwada kat nagpintas man deta. Sino deta nga pastor? Kat mabalin nga ma-curious da nga isut mangitunda kadakwada mayaser iti daytoy kagimungan. Kat ma'am-ammo da iti apo. Your testimony of God's grace, di pamaneknek ti parabor ti apo kan ka gapot pa nagtulnog will inspire and encourage others to obey God. Parents, istoryatay ka digiti anak tayo. Ti parabor ti apo, gapo iti pa nagtulnog tayo keng kuanan. Yes, share it to our children. It's what they need to hear. DJ ti dapat nga magaganda kakabsat tapnon ti puso da, ti apo mo't iti sapulon da. Ti apo mo't ti birukan da. And you know, hala nga sikat nagbunga kadayjay nga sa uti apo. No dikat sa bali pa'y nga tao iti nairaman. Fruitful hearer of the word of God. Amen! God bless you. Oh, what a blessing. Let's have a short reflection right now. While every head be bowed and every eye be closed. Are you a forgetful hearer or a fruitful hearer? Sa dinno iti yan tayo iti dayti nga bigat. Are we a forgetful hearer or a fruitful hearer? Nakita tayo nga DJ forgetful hearer, mapanagsarming, makita na DJ hananasayaat, di langana, ngam di namot ayusan, kat pumanaw latan nga linipat nan, nga dagayam dapat ornuson na iti panagbiag na. As a forgetful hearer. Kat naglawag ti panang i-describe ni Apo Diyos. Ti fruitful hearer, kat amirisan na kakabsat, nakasamsam it di pa nagsaad king kuana dagiti sa uti Apo. Didingdinggan na. Kat agbalin iso na nga nabunga, gaputa digito ikat ipatungpal na iti panagbiag na.